Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Украинӑри вӑрҫӑ ахрӑмӗ Чӑваш Ене те ҫитрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ унтан тӑрса килнӗ ҫынсемпе тӗл пулчӗ. Ҫуллахи каникулта ачасене инкек-синкекрен упрама мӗн тумалла? Ун пирки паян Шупашкарта калаҫрӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансене професси уявӗ умӗн тӗп хуламӑра пухсах саламларӗҫ. Шупашкарта пурӑнакан 105 тӑлӑхшӑн Республика кунӗ ҫав тери пысӑк уяв пулӗ. Вӗсем ҫӗнӗ хваттер уҫҫине илӗҫ. Республика кунӗнчи ытти мероприятие паян йӗркелӳ комитетӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республика кунӗнчи мероприятисем ҫӗртме уйӑхӗн 18-мӗшӗнче регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем куравпа тата экономика форумӗпе уҫӑлӗҫ. Форума тӑватҫӑраллӑ ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пленарлӑ пая Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче курма май пур. Малалла наци библиотекинче 14 ҫавра сӗтел, калаҫу вырӑнӗ ӗҫлӗ. Курава 200 организаци хутшӑнать, 22-шӗ ытти регионтан. Тӗпрен илсен уява йӑлтах хатӗр. Экономика министрне контур суту-илӳ вырӑнӗнче строительство ӗҫӗсем вӗҫленменни ҫеҫ пӑшӑрхантарать. Ҫиччӗмӗш хут республикӑра фейерверксен фестивалӗ пулӗ. Унта Сергиев Посадран, Челябинскран тата Симферопольтен салют тӑвакансем килӗҫ. Вӗсен «Тӑван культура ҫутисем» ятлӑ программа хатӗрлемелле. Мероприяти икӗ куна тӑсӑлӗ. Салют кашни кунах 40 минутран кая мар пулмалла. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Унта 19 регионти 26 коллектив хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ку хамӑр енри ансамбльсене шута илмесӗр. Унсӑр пуҫне Китайран икӗ ушкӑн тата Итали артисчӗсем килӗҫ. Ытти ҫӗршыври музыкантсемпе ташӑҫсем республикӑри районсене те тухса ҫӳрӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнчи уяв фолк-дискотекӑпа вӗҫленӗ. Кӑнтӑрла вара алӑ ӑстисен ӗҫӗсемпе киленме май пур. Конкурса 15 субъектран 33 маҫтӑр килме кӑмӑл тунӑ. Унсӑр пуҫне яланхи пекех Чӑваш Енрен 25 алӑ ӑсти хутшӑнӗ. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх халӑх пуканине тӑвас енӗпе тата тимӗрҫ ӑсталӑхне вӗрентекен мастер-класс. Унсӑр пуҫне 12 ҫул хушшинче конкурса хутшӑннӑ маҫтӑрсен парнисен куравӗ уҫӑлӗ. Кӑҫал та пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ пулӗ. Унта Беларуҫран, Эстонирен тата чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан регионсенчен йӑхташӑмӑрсем килме кӑмӑл тунӑ. Вӑл шутра Севастопольтен те. Республика кунӗ тӗлне 11 объект хута каймалла. Вӑрмарта нумай хваттерлӗ ҫурт тата ҫул. Шупашкарта канфет кӑларакан ҫӗнӗ лини тата сӗт-ҫу заводӗнче логистика центрӗ. Ҫӗрпӳре ача сачӗ уҫӑлӗ. Пирӗн кӑҫалхи ҫул виҫӗ ФАП, фельдшерпа акушер пункчӗ тетпӗр, уҫӑлмалла. Вӗсенчен пӗрне уҫатпӑр. Поселок Кировра пулать вӑл пирӗн. Унта уже ӗҫле пуҫланӑ. Вӑл, мӗнле калаҫ, быстро возводимый ҫурт тетпӗр. Вот хӑвӑрт туса лартмалли ҫурт. Ҫавӑнпа унта ӗҫсем кал-кал пыраҫ халӗ, аванах ӗҫлетпӗр. Тепӗр объект ферма уҫмалли пур. Пирӗн районта пӗлтӗрхи ҫул итогӗпе Хайрдинов Фергат Галиэскерович фермер грант выляса илчӗ. 5 миллион таранччен ҫав грантпа вӑл халь ферма тӑвать. 200 вырӑнлӑх дойный залпа Вот ҫав фермӑна хута ярасшӑн. Комсомольски районӗнче культура мероприятисем те сахал мар пулӗҫ. Республика кунне Шупашкарпа танах шӑпах кунта ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Антон Вовк. Республика Пуҫлӑхӗ Украинӑра пыракан вӑрҫӑран тӑрса Чӑваш Ене килнӗ ҫынсемпе тӗл пулчӗ. Пулӑшу кашнин патне ҫитессе шантарчӗ Михаил Игнатьев. Украинӑра вӑрҫӑ пынӑ май Раҫҫее унта пурӑнакансем ҫӑлӑнӑҫ шыраса килеҫҫӗ. Чӑваш Республикине ҫитнисен йышӗ пысӑках мар. Миграци службин пуҫлӑхӗ Виталий Черничкин пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна пирӗн патӑрта Украинӑн 776 гражданине шута илнӗ. Вӗсенчен 141 ҫын вӑхӑтлӑх пурӑнмалли вырӑн кирлине пӗлтернӗ, 29-ӑн Раҫҫей гражданствине илес кӑмӑллӑ пулни те паллӑ. Вӗсене пулӑшас тӗллевпе кирлӗ ӗҫлӗ хутсене хатӗрлемелли вӑхӑта кӗскетеҫҫӗ миграци службин ӗҫченӗсем. Сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна Чӑвашра ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнӑ Украина ачисем валли сывлӑхпа кану лагерӗсенче 50 вырӑн пур. Ватӑ ҫынсем валли Улатӑр, Красноармейски, Куславкка тата Ҫӗмӗрле районӗсен социаллӑ пулӑшу центрӗсенче 30 вырӑн хатӗрленӗ. Социаллӑ реабилитаци центрӗсенче тата Лесная сказка санаторире 66 ҫитӗннӗ ҫынпа ача вырнаҫма пултараҫҫӗ. Больницӑсенче тарса килекенсене укҫасӑр васкавлӑ пулӑшу параҫҫӗ. Михаил Игнатьев Украинӑран Чӑваш Ене ҫӑлӑнӑҫ шыраса килнӗ икӗ ҫынпа Андрей Фурсовпа тата Евгений Кузенкопа калаҫрӗ. Ӑҫта чарӑннипе тата мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнине ыйтса пӗлчӗ. пӗлчӗ. Ӗҫ тупса памашкӑн пулӑшма та шантарчӗ. Инкекрен хӑтӑлма пулӑшакансене тав турӗ. Чӑваш Республикинче пурӑнакансене йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсене тивӗҫлӗ пулӑшу пама ыйтрӗ. Татьяна Баранова, Антон Вовк, Республика. Ҫитес канмалли кунсенче Раҫҫейре сывлӑх сыхлавӗн ӗҫченӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уяв медиксемшӗн кӑна мар, вӗсен пулӑшупе усӑ куракансемшӗн те хаклӑ. Уяв умӗн Шупашкарта чаплӑ лару-тӑрура шурӑ халатлӑ ырӑ ҫынсене чысларӗҫ. Ҫӗр ҫинче пурӑнакан ҫынсенчен чылайӑшӗ пурнӑҫ тӑршшӗпе тухтӑр патне пулӑшу ыйтма пӗрре кӑна килмест. Вӗсен ӗҫӗ ҫӑмӑл мар пулнӑран хӑш чухне кӑмӑлсӑр та тытӑнкӑллӑ, тепӗр чухне кӑмӑллӑ та савӑнӑҫлӑ тухтӑрсем кӗтсе илеҫҫӗ. Анчах пурте вӗсем чыса тивӗҫлӗ ӑслӑ-тӑнлӑ специалистсем. Шурхаллисем ир те каҫ та яланах пулӑшма хатӗр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тухтӑрсене ӑшӑ сӑмахсем каларӗ. Ҫак ҫынсем хӑй вӑхӑтӗнче аякри ялсене тухса трахома чирӗпе кӗрешнӗ. Физиатри службине йӗркеленӗ. Вӗсем тин ҫуралнӑ ҫур кило йывӑрӑшлӑ черчен пепкесенчен ҫын тунӑ. Пурнӑҫ таппипе тан утса медиксем ҫӗнӗ технологисене алла илсе юн тӑкмасӑр операцисем тума пултарчӗҫ. Шурхалатлисем хӑйсене шеллемесӗр пирӗн сывлӑхшӑн ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри пин-пин тухтӑр пульницӑсенче, поликлиникӑсенче, медицина центрӗсенче, диспансерсенче, лабораторисенче, шкулсенче тата ача сачӗсенче тӑрӑшса ӗҫлет. Пур ҫӗрте те вӗсен ӑшӑ аллисемпе ырӑ кӑмӑлӗсӗр пӗр ӗҫ те пурнӑҫланмасть. Республика кӑларӑм валли Светлана Лейкимова, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Патшалӑх Думине депутатсен пӗр ушкӑнӗ ырӑ пуҫарупа тухнӑ. Вӗсем малашне Раҫҫейре 40 ҫула ҫитмен хӗрарӑмсене табак сутма чарасшӑн. Проектпа килӗшӳллӗн ҫумра ҫул ҫитменрисем пулсан та вӗсем пирус туянаймӗҫ. Табак сӗрӗмне хирӗҫле саккуна ҫӗнӗлӗхсем кӗрсе пыраҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думине тата ҫӗнӗ проект пӑхса тухма сӗнеҫҫӗ. Хальхинче пулас ача амӑшӗсене усал йӑларан пистересшӗн. Этемлӗхӗн черченке пайӗ пулас аннесем. Вӗсем вара пирус мӑкӑрлантарма чарӑнас пирки шутламаҫҫӗ те. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, пирус туртаканӑн ачи ҫураличчен е ҫут тӗнчене килнӗ-килменех вилес хӑрушлӑх пысӑк. Чӗрӗ юлсан та йӗркеллӗ аталанасси иккӗлентерет. Пепке час-часах чирлекен пулать. Документра каланӑ тӑрӑх, сутуҫӑ хӗрарӑм ҫулӗ тӗлӗшпе иккӗленет пулсан вӑл унран паспорт ыйтма тивӗҫ. Енчен те табак продукцине туянакан хӗрарӑм ҫумӗнче паспорт ҫук е ачи 14 ҫула ҫитмен пулсан ӑна пирус сутмалла мар. Сутуҫӑсене валли штрафсем те пӑхса хунӑ. Уйрӑм ҫынсемшӗн виҫӗ пинрен пуҫласа 5000 таран, должноҫри ҫынсемшӗн 30-50, юридици сӑпатӗнчисемшӗн 100-150 пине яхӑн тӳлемелле пулӗ. Хальлӗхе саккуна депутатсем хӑҫан пӑхса тухасси паллӑ мар-ха. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫех. Пӗлтӗр ҫыртма уйӑхӗн 13-мӗшӗнче «Единая Россия» парти ертӳҫин Дмитрий Медведевӑн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмне пирӗн ентеш интернета хӑйӗн нушипе тухнӑ пулнӑ. Елчӗк районӗнче Тӗмер ялӗнче пурӑнакан Зинаида Смирнова хӑйӗн хӗрне пулӑшмашкӑн ыйтнӑ. Парти хастарӗсем ӑна инкекӗпе пӗччен хӑварман. Зинаида Смирнова пӗлтӗр хӑйӗн хӗрӗшӗн Галина Евгеньевӑшӑн пӑшӑрханмаллипех пӑшӑрханнӑ. Ҫамрӑк хӗр нумай ҫул ача ҫуратайман. Тӗрлӗ мелсемпе чире хирӗҫ тӑнӑ пулин те чире ҫӗнтереймен. Пысӑк та паллӑ клиникӑсенче сывалма укҫа ҫитереймен. Ҫавӑнпа та Зинаида Смирнова интернета тухса скайп урлӑ Единая Российӑран пулӑшу ыйтнӑ. Нумай вӑхӑт кӗтме тивмен хайхискерсене. Пӗлтӗрхи ҫӗртме уйӑхӗн вуҫиччӗмӗшӗнчех Галина Евгеньевнӑна Чӑваш Республикинчи сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ аталану министерствин тӗп акушер-гинекологӗ Татьяна Дерипаска патне чӗнсе илнӗ. Консультаци хыҫҫӑн ачасӑр хӗрарӑма Мускаври Владимир Кулаков академик ячӗллӗ ача ҫуратмалли центра йышӑннӑ. Ҫурла уйӑхӗнчен пуҫласа юпа уйӑхӗччен Галина Евгеньевнӑна Раҫҫейри чи опытлӑ тухтӑрсем сыватнӑ. Ҫӗнӗ меслетпе усӑ курса клеткӑсене пробиркӑра пӗтӗҫтернӗ. Кӑҫал вара ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Смирновсен ҫемйинче тӳрех икӗ пепке ҫуралнӑ. Ҫемьен телейӗ куҫкӗретех, пичӗсем ҫинче кашнин йӑл кулӑ ҫиҫет. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республикинчи Патшалӑх Канашӗн ырӑ кӑмӑллӑ депутачӗ Олег Таланов Смирновсене икӗ вырӑнлӑ кӳме парнелерӗ. Ачасен чи юратнӑ вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Анчах ҫакӑнпа пӗрлех хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем пирки те манмалла мар. Ҫуллахи кану вӑхӑтӗнче инкек-синкек сиксе ан тухтӑр тесен мӗн тумалла-ха? Кун пирки паян журналистсене каласа пачӗҫ. Ҫанталӑк ӑшӑ тӑнӑ май ҫынсем уйрӑмах ача-пӑча пӗвесемпе ҫырмасен хӗрринче канаҫҫӗ. Вӗсем хушшинче хӑрушсӑрлӑх правилисене пӑхӑнманнисем те тем чухлех. Каникулти ирӗклӗхе туйса ача-пӑча ашкӑнма пӑхӑнать. Шывра шар курнисен шучӗ ҫу кунӗсенче уйрӑмах ӳсет. Если пирӗн пӗлтӗр вилнӗччӗ, виҫӗ ача вилнӗ пулсан, кӑҫал вара эпир вӗсен шучӗсене кашни кун илтетпӗр. Ак ӗнер те, ӗнер кун хыҫӗнче икӗ ача путса вилнӗ. Пӗр ача путса вилнӗ Марпасад районӗнче, тепӗр ача путса вилнӗ Канаш районӗнче. Тата тепӗр хӑрушлӑх – пушар. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа хӗрлӗ автан ташланӑран пилӗк ача пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Килте чӳречесене уҫса хуни те инкек патне илсе ҫитерет. Ашшӗ-амӑшӗ тимлӗ пулманран тӑхӑр шӑпӑрлан чӳречерен тухса ӳкнӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӗсем тӑватӑ ҫула ҫитеймен ачасем. Ача-пӑча пур чухне ҫемьере ашшӗпе амӑшӗн кашни ир шутламалла ачисем кунне мӗн туса кун ирттереҫҫӗ. Ҫавӑн пек лайӑх шутласа пырсан ашшӗпе амӑшӗсем пирӗн статистика, статистика нумайланмӗччӗ путса вилнӗ ачасемпе, пушарта ҫунса вилнӗ ачасемпе. Паллах, ачасене пур хӑрушсӑрлӑхран та ҫӑлса хӑварма май ҫук. Анчах та вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗ ку енӗпе ҫирӗп тӑрса ӗҫлесен ӑнӑҫу пулатех. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Антон Вовк. Хальхи вӑхӑтра час-часах ҫынсем интерактив сӑмахпа усӑ кураҫҫӗ. Пӗлтерӗш унӑн анлӑ. Вӑл, калӑпӑр, артистпа куракан хушшинчи ҫыхӑнӑва та пӗлтерет. Ҫак ҫыхӑну Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн «Килте пӗр-пӗччен» ятлӑ интерактивлӑ халапӑн премьеринче те аванах сисӗнчӗ. Ҫӗнӗ спектаклӗн тӗп геройӗсем пурте пӗлекен хӑюсӑр арҫын ача тата хаваслӑ Карлсон, тӗнчипе паллӑ сӑнарсем. Эпир те мӗн пӗчӗкрен Астрид Линдгрен ҫыравҫӑн халапӗ тӑрӑх лартнӑ мультфильма пӗрре кӑна мар пӑхса киленнӗ. Ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем ҫав сӑнарсене урӑхларах кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Режиссера пулӑшаканӗ Наталья Шамбулина ҫак спектакль урлӑ ачасене пурнӑҫра асӑрхануллӑрах пулмаллине кӑтартас тенӗ. Ахаль чухне те аслисем ачасене хӑрушлӑхсӑр йӗркесене пӑхӑнма сӗнсех тӑраҫҫӗ. Анчах вӗсем яланах ӑнлансах каймаҫҫӗ. Килте пӗр-пӗччен интерактивлӑ халапри сӑнарсем вара ку е вӑл пӑтӑрмах сиксе тухсассӑн еплерех утӑмсем тумаллине вӑйӑ урлӑ кӑтартаҫҫӗ. По-моему, у нас пожар! Пожар! Малыш, неси скорее воды! По-моему, в компьютере водой не душат. Потому что... Я же говорила! Каждый ребенок должен знать, как обращаться с электроприборами. Халапа ахальтен интерактивлӑ темен. Спектакль тӑршшӗпех актерсемпе курма килекенсем пӗр-пӗринпе калаҫрӗҫ, вӑйӑсем вылярӗҫ тата чи пӗлтерӗшли, пурнӑҫра хӑрушӑ самантсем ан сиксе тухчӑр тесе ҫирӗплетнӗ пӑхӑнман йӗркесене тепӗр хут аса илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Юлия Важенина, Николай Яковлев. Ҫимӗк эрнинче чылай ҫӗрте ял уявне ирттерессине йӑлана кӗртнӗ ӗнтӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Пӗренеш ялӗнче пурӑнакансем те акӑ пӗрле пуҫтарӑнса шӳрпе ҫирӗҫ. Ялта паян икҫӗр яхӑн ҫын пурӑнать. Уява вара аякра пурӑнакансем те килсе ҫитнӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Савнӑ тӑван ялам, эсӗ мана каҫарсам, эсӗ мана каҫарсам. Пӗренешсем ял уявне пилӗк ҫулта пӗрре ирттереҫҫӗ. Кӑҫал культура ҫулталӑкӗ пулнӑ май ҫак йӗркерен кӑшт пӑрӑнма шутланӑ. Ял юбилейне хатӗрленнипе те ҫыхӑннӑ ку. Ҫитес ҫул Пӗренеш 250 ҫул тултарать. Шӑп та шай Пӗренеш ялӗнче пӗрремӗш хут Ҫӗмӗрле районӗнче ял уявне паллӑ туса. Ӑна ҫак ялта ҫуралнӑ питӗ паллӑ краевед Яков Николаевич Волков тӑрӑшнипе йӗркеленӗ. Ун хыҫҫӑн ҫакӑ пулӑм районта питӗ пысӑк сарӑлса халӗ нумай ялсем хӑйсен ялӗн уявӗсене ирттереҫҫӗ. Кашни ҫемье уява тӗплӗ хатӗрленет. Пӗрисем акӑ хаҫат кӑларнӑ, теприсем ал ӗҫӗсен куравне хатӗрленӗ. Уяв шӳрпине те хӗрарӑмсем пӗрле пӗҫереҫҫӗ. Ӗҫе те ҫакӑн пекех кар тӑрса тухаҫҫӗ вӗсем. Пӗренешсем ялтан тухнӑ паллӑ ҫынсемпе мухтанаҫҫӗ. Олимп чемпионне Валерий Ярды спортсмена халалласа куллен спорт ӑмӑртӑвӗ иртет кунта. Пӗренешре ҫуралса ӳснӗ Августа Уляндина акӑ ҫывӑх тӑванӗн ятне асра хӑварас тӗллевпе хӑй ушкӑнне те Ярды ят панӑ. Ҫӗртмен 11-мӗшӗпе 12-мӗшӗнче Шупашкарта Раҫҫей пенсионерсен пӗрремӗш спартакиади иртмелле. Ӑмӑртусене ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен 300 ытла ватӑ ҫын килет. Чӑвашран Пӗтӗм Раҫҫей спартакиадине сакӑр пенсионер хутшӑнать. Ҫав йышра чи ҫамрӑкки 59 ҫулти Роза Алексеева, чи опытли вара Анатолий Алексеев. Вӑл 65-ре. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ командине Шупашкар хули тата Комсомольскипе Йӗпреҫ районӗсен спортсменӗсем кӗнӗ. Вӗсен чупса, ишсе, сӗтелҫи теннис тата шахматла выляса пӑшалтан персе ӑмӑртмалла пулать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре пуличчен чипер юлӑр.